Dermaga eks Pelabuhan Buleleng jagi kaanggén genah nyanggra wisatawan ring pamargin Festival Lovina. Siosan punika sapisanan nguningayang tetamian sejarah sané wénten ring Buleleng majeng para wisatawan. Dermaga eks Pelabuhan Buleleng jagi kaanggén pinaka genah nyanggra kapal-kapal yak sané malabuh ring Buleleng ring panguntat bulan Séptémber puniki. Dermaga puniki taler kaanggén city tour ring Kota Singaraja. Makudang-kudang genah sané kaanggén city tour minakadi klénténg, masjid, pura wiadin tetamian sejarah sané wénten irika. Dinas Pariwisata taler jagi mecikang genah sané kakantenang sampun kaon. Saking seseleh ring lapangan, kantun wénten makudang-kudang genah sané patut kabecikang. Dermaga ini sangat presentatif untuk bisa para yachter bersandar di sini. Itu yang pertama. Yang kedua, kita juga mencoba bahwa para yachter ini kita menggalakkan dan menginformasikan bagaimana heritage yang ada di Buleleng ini dengan city tour. City tour kita sudah uji cobakan di secara nasional maupun internasional, bahwa city tour yang kita lakukan objeknya cukup menarik, ya. Pertama, kalau di Pelabuhan Buleleng ini sudah ada yang namanya Pura Segara, kemudian juga ada kelenteng, juga ada dermaga, bahkan ke selatan lagi ada masjid, ya. Kemudian ke selatan lagi sedikit ada relief daripada Bima Swarga, ya, di Setra Buleleng. Kemudian ke selatan lagi ada puri. Ada dua puri, Puri Kanginan dan Puri Gede. Kepala Dinas Pariwisata Buleleng Nyoman Sutrisna maosang, ring dermaga eks Pelabuhan Buleleng, para wisatawan sané rauh jagi kasanggra saha kairingang ngiderin wewidangan Kota Singaraja. Antuk pangupaya puniki, pangrauh wisatawan ring Buleleng kaaptiang sayan ngakehang. Napi malih makudang-kudang parikrama sané kapidabdabin sajeroning nyanggra para wisatawan. Komang Yuda, Bali TV.